Nereden? Ha. 13. Xwedê xêra we mezin ke, Xwedê ruh giyanê we gîne û Rebê Alemîn ji dê bavê we razî be, em û dernegê yardim daye me û mala we reza carî ava be. Tamam inşallah. Böyle bir elimize ki bu işte teslim sandı. Her sal em têne arî Umûd Derê xêra xwe em yardimê daxmîş dikin. Ew jî bi xêra xwe didine milet em jî her sal têne arî we. Çunkî didine feqîr fuqara. Em zanin ku sirf ji bo Xwedê ye, ama ji bo Xwedê ye. Em jî her sal têne arî we Xwedê xêra we û me tev de înşallah qat qat yaz bike înşallah. Dernek olarak Ramazan'ın başlamasıyla çalışmalarımız başlamıştır. Ekipçe biz daha önce Ramazan'a girmemizle, girmeyle beraber kendi fakir muhtaç insanlara dağıtmak üzere gıdalarımızı hazırladık, paketledik, poşetledik. Geçen hafta dağıtım işlerine başladık. Bu hafta da dağıtımımız devam etmektedir. Şu ana kadar 2000 aileye ulaşabildik. Bundan sonra da Ramazan bitinceye kadar yardımlarımız devam edecektir. Bununla beraber köy komisyonları da köylerde muhtaç, fakir, yetim insanlara da vermek üzere bizlere müracaat ettiler. Biz de bu köyler aracılığıyla köylerde bulunan fakir, muhtaç insanlara yardım edeceğiz. Tekrardan biz diyoruz ki Ramazan bitmeden önce daha 10 gün var. En hayırlı günler de son 10 günlerdir. Bunun için hayırsever kardeşlerimizden, hayırsever vatandaşlarımızdan isteğimiz, istirhamımız biz diyoruz ki bu 10 gününü değerlendirsinler. İbadetle fakir ve muhtaç kişilerin yüzünü güldürmekle en azında onları sevindirmekle belki Cenab-ı Allah kendilerini affeder. Bu insanların dualarını alırlar ve huzurlu bir şekilde Ramazan'ını geçirirler. Divê meha Ramazanê de Umûd Der olarak me dest bi îşê xwe kir, me gidayê xwe hazir kirin, paket û poşetê xwe me çêkirin. Di vê hefteya pêşiya me de me dest bi dağıtma wana kir. Me de li mehella 36 mehella me gotibû me gihande feqîra, vê hefteyê jî me dîsa da feqîra, heta vêga me 2000 aile yardım ji wan re biriye. İnşallah Teala heta Ramazan xelas bijî vê yardımê em ê bidine feqîr û muhtac û bêkes e inşallah. Ji ber vêna em bêjin hê nehdeh ro Ramazan mana en rojê bi xêr ev deh rojê paşîna ji ber ku ev feqîr û muhtac jî ji me re dua bikin û em jî huzur û saadetê bibînin. Em dibêjin kî ev xelqê zengîn, ev xelqê ku durumê wa xweş e ji bê Xweda, ji bê ku ev feqîr ji me re dua bikin, em dibêjin kî yardıma wa bikin, bera royê wa jî bikenî, bera hiç olmasa ne bi tenê bin, xwe tenê nehesibînin. Ji ber vêna ji vir û hede heta Ramazan xelas bî. Umûd Der olarak inşallah Teala ev cemiyekî xêriye ye, em ê yardıma feqîr û muhtaca bikin, em ê pey Ramazanê de jî dîsa sal çiqat zîvirî yardıma me her dewam dikî. Ama en fazla em dixwazin kî di vê Ramazanê de çünkü xêrê vê Ramazanê zêde ne, çavê feqîr û muhtaca li vê mehê ye, li destê zengîna ye. Ji ber vêna em bêjin kî zengîn ji bê Xwedê, ji bê guva insana hûn kêfxweş bikin, yardıma wa bikin û em aracî ne. Dernek olarak em aracî ne, wextê ku hûn müracaatê me bikin, li ba me feqîr tesbît kirîne, em ê malê we şanê we bidin û bi xêra xwe hûn bi destê xwe hûn bin deyne malê wana, bera kêfa wana werî, ji we re dua bikin, ev Ramazana we bi xêr derbas be inşallah. Di pey nava bajêr de jî li gunda jî me got însanê feqîr û bêkes ku muhtacê yardimê ne, bi wasita araciya derneka Köyderê. Em ê wa jî feqîr û muhtacê ya gida bidine wana, ew jî wê li gunda bidine va feqîra wana înşallahu teala.